but mi hungry, dawg. Jamaica nuh easy, yuh know. Why yuh ever hungry, bredda? Yo, yuh ever clean and yuh broke. So? Mi ever fresh. And him broke. So? Dat don't match. Don't match. What yuh mean? I'm hungry, man, yuh. So, yo, my hand miggle, my hand miggle. Yo, yo, grandmother always tell mi seh if yuh put yuh hand inna yuh pocket, yuh a get money, dawg. Put yuh hand inna yuh pocket, we a go rich, dawg. Yo, beg a scotch outside now. Dawg, why yuh so mean? Yuh, why yuh so mean? Mi and yuh broke, and him clean. Man, yuh see dat? No, gi mi a scotch. A beg a scotch, dawg. Gi mi a scotch, too. Man, yuh. Rice and peas. What? Peas. Put it out there. Yeah. Yeah. We catch a money fever. My girlfriend. Yo. Yeah. We catch a money fever. My girl. Man, mi tell yuh seh yuh too mean. Don't tek whole a it, yuh know. Tek some. A di whole a it mi a go tek. Yuh seh damn mean. Trouble. STOP a stop and PED a ped. Yuh put dem two word together, wah yuh get? Step in, step in. No, boy, youth, Pandora. Wah, wah. Never. Broke dem knucks. Every target tek. Like, share, subscribe right now.